Me get seki inn arive zordi, kote konpansasion salaryal, trwa bann ane enn deryer lot, zot inn donn 300 roupi ogmantasion saler, konpansasion salaryal, 300 roupi a bann saler, a bann salarye oba de lesel. 300 roupi. Trwa bann ane a swiv. Zordi gouvernman inn propoz 400 roupi olie 300 roupi. Parey, nou demann bann vev, bann orfelin, me sirtou bann pansione, atann ankor enn ti moman, Navin Ramgoolam, Premie Minis e Minis de Finans, pou anonse, apartir di 1er zanvie, par konbien pansion vieyes, pansion vev, orfelin, et cetera pou ogmante. Trwazieman, pou anbet kominote mizilman, li krwar li pou anbet kominote, napa ena li anbete sa. Parey kouma li pe fer zordi, li inn trouv enn madam, enn zwazo rar pou vinn prezidan de la Repiblik. Hein? Dan liniversite, pa tou li bon isi pou vinn prezidan de la Repiblik. Tousala pou li pe krwar li pou anbet zot. Anou get enn kout ansam. Me mo dir li, mo konn enn Pinokio, pe montre mwa de Pinokio alafwa.